Ҫитес шӑматкун Халӑх пӗрлӗхӗн кунӗ Мускавра Раҫҫей курав форум уҫӑлмалла. Чӑваш Енпе паллаштаракан экспозици ВДНХан 75-мӗш павильонӗнче вырнаҫнӑ. Форум 2024 ҫулхи ака уйӑхӗн 12-мӗшӗчченех пырать. Регионсем тӗрлӗ отрасльте ҫитӗнӗвӗсем пирки каласа кӑтартӗҫ. Республикӑри агропромышленноҫ комплексӗнче тӑрӑшакансем те хӑйсемпе паллаштарма хатӗрленеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен сӗт туса илессипе лайӑх ӗҫлет. Чӗртавар ытти регионсемпе ҫӗршывсене ӑсатма та ҫителӗклӗ. Ҫавна май куравра пирӗн хуҫалӑхсен хӑватне туллин кӑтартмалла. Хӑнасем виртуаллӑ майпа роботизациленӗ фермӑсенче пулса курӗҫ, ӗне сумалли карусель епле ӗҫленипе паллашӗҫ, Сыр, ҫу тата тӗрлӗ юр-вар тутанса пӑхӗҫ. Кӑмӑл тӑвакана ӗне сума та вӗрентӗҫ. Ҫавӑн пекех хурт-хӑмӑр тытакансемпе пылак ҫимӗҫ кӑларакансен ӗҫне пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ачасемшӗн тӗрлӗрен ӑсталӑх сехечӗсемпе интерактивлӑ лаптӑксем кӑсӑклӑ пулӗҫ. Ял хуҫалӑхне халалланӑ кунсем кӑрлачӑн 29-мӗшӗнчен пуҫласа нарӑсӑн 18-мӗшӗччен пырӗҫ. Унсӑр пуҫне ял хуҫалӑх федераллӑ ял хуҫалӑх министерствин тӗрлӗ площадкисем ҫинче, интерактивный площадкисем ҫинче пирӗн тӗрлӗ туристический ялти туризм объекчӗсемпе паллашма пулать, кам кӗтсе илме пултарать. Ну тата ыттине те вот ҫак виҫ эрне хушшинче пирӗн тӗп тӗллев Чӑваш Республикипе ытларах паллаштарасси ӗнтӗ. Ытти ҫынсене ытти регионсенчен начартарах пулсан намӑс курас марччӗ, ҫавӑнпа тӑрӑшатпӑр, хатӗрленетпӗр.